Rozdział 8. Nazajutrz gruchnęła po Lipcach wieść o Borynowych z Jagną z Mówinach. Wójt był dziewosłębem, więc wójtowa, że mąż srogo przykazywał pary z gęby nie puszczać przy udzi, nim powróci. Dopiero na odwieczerzu pobiegła do sąsiadki rzekomo soli pożyczyć i już na odchodnym nie wytrzymała ino wzięła kumę na bok i szepnęła. Wiecie to, Boryna posłał z wódką do Jagny. Ino nie mówcie, bo mój tak przykazywał. Nie może być. Gdzie bym ta z ozorem po wsi latała? Pleciuch to jestem, czy co? Taki dziad i za trzecią kobietę się bierze. Co to dzieci na to powiedzą? O świecie, świecie! Jęknęła ze zgrozą. A skoro wójtowa wyszła, przyodziała się w zapaskę i chyłkiem przez sad padła do kłębów, co w podle siedzieli pożyczyć szczotki poczesnej, że jej była się gdzieś ich zapodziała. Słyszeliście? Boryna żeni się z Jagną Dominikówną. Dopiero co szły do niej z wódką. Nie, cudeńka prawicie, jakżeby to. Dzieci dorosłe i sam już w latach. Juści, że nie młody, ale mu nie odmówią, nie, gospodarz taki bogacz. Albo i ta Jagna? Widzieliście, moi ludzie? To się lachała z tym i owym, a teraz gospodynią pierwszą będzie. Jest to na świecie sprawiedliwość, co? A tyle dziołuch siedzi, choćby i te siostrzyne. A moje pobracie, a koprzywianki, a Nastusia, a drugie? To nie gospodarskie, nie świarne, niepoczciwe, co? Będzie się ona dopiero nadymała. I tak kiej ten paw chodzi, a głowy zadziera. Bez obrazy boskiej się też obyć nie będzie. Kowal ni drugie dzieci nie darują swojego macosze, nie. Hale, poradzą to co? Grąd starego to i wola jego. Juści, że poprawię jego, ale po sprawiedliwości i dzieciński też. Moiście, sprawiedliwość ma zawsze ten, kogo stać na nią. Nawyrzekały, nażaliły się na świat jego sprawy i rozeszły się, a z nimi rozlała się ta wieść po wsi całej. Że roboty było niewiele i niepilne, a ludzie siedzieli po chałupach, bo drogi były do cna rozmiękły, to pogważano o tych zmówinach po chałupach wszystkich. Wieść cała ogarnęła ciekawość, na czym się to skończy. Spodziewali się z góry, że nastąpią bitki, a procesowanie, a historie różne. Jakże? Znali Borynową gwałtowność, że jak się zaweźmie, to i dobrodziejowi nie ustąpi. A i jantkową hardość też znali. Nawet ludzie spędzeni do szwarwarku na rozerwaną groblę za młynem poprzystawali i jeli o tym zdarzeniu poradzać. Przyrzekł coś, nie coś jeden, przyrzekł i drugi, aż w końcu stary kłąb, że to mądry chłop był i poważny, powiedział surowo. Z tego padnie złe na wieś całą, baczcie ino. Antek nie ustąpi, jakże? Nowa gęba do miski, rzekł któryś. Głupiś, u Boryny starczyłoby i dla pięciu. Odziały pójdzie, bez zapisu się tam nie obejdzie. Dominikowa nie głupia, już ona wszystkich wyrychtuje. Matką jest, to jej psie prawo o dziecko stoić, rzucił kłąb. W kościele przesiaduje, a chytra na groszki jej ten Żyd. Nie powiadaj, Leda, co na ludzi, żeby ci ozór nie odjęło. I tak całe popołudnie zajmowała się wieś z mówinami, co i nie dziw, bo Borynowie byli radowi, rodowi starzy gospodarze, a Maciej, chociaż urzędu nijakiego nie sprawował, a gromadzie przewodził. Jakże? Na odwiecznych kmiecych rolach siedział, z dziada pradziada we wsi był, rozum miał, bogactwo miał, że chcąc, nie chcąc, a słuchali i uważali go wszyscy. Jeno nikt z dzieci, ni kowal nawet, o zmówinach nie wiedział. Bali się do nich z nowiną bierzyć, by w pierwszej złości czego nie oberwać. Więc też w chałupie Borynów cicho było jeszcze ciszej, dzisiaj nieźli zazwyczaj. Deszcz był przestał padać i od rana
Przecierało się na niebie, to zaraz po śniadaniu Antek z Kubą i z kobietami pojechali do lasu zbierać susz na opał i probować, czy by się nie dało kolek ugrabić. Stary pozostał w domu, a już od samego rana był dziwnie przykry, dziwnie zeźlony, że ino szukał okazji, na kogo by wywrzeć niepokój i złość, jakiego roztrzęsały. Witka sprał, bo pod krowy słomy nie przyrzucił i leżały po pół boku w gnoju. Z Antkiem się pokłócił, Hankę wykrzyczał za chłopaka, któren wybały kował przed dom i utytłał się w błocie, nawet na Józkę powstał, że się długo guzdrała, a konie czekały na nią. A gdy wreszcie pozostał sam z Jagustynką Iną, Ino, która była, ostała z wczoraj, żeby doglądać inwentarza, to już całkiem nie wiedział, co robić ze sobą. Przypominał sobie cięgiem, co mu Jambrosz prawił o przyjęciu przez Dominikową, co rzekła Jagna, a mimo to dufności w siebie nie miał i dziadowi wierzyć nie bardzo wierzył, że to mógł za ten kieliszek ocyganić Ino. To łaził po izbie, oknem na pustą drogę wyglądał, albo zgoła i z ganku na Jagusiną chałupę niespokojnie spozierał, a zmierzchu wyczekiwał kiej zmiłowania. 100 razy chciało mu się bierzyć do wójta i pognać, by poszli prędzej, ale ostał w domu, bo go powstrzymywały oczy Jagustynki, co za nim chodziły cięgiem. Oczy zmrużone, a świecące urągliwością i naśmiechliwe. Czarownica Jucha wierci ślepiami jej świderkiem, myślał. A Jagustynka łaziła po chałupie i obejściu z prząślicą pod pachą i naglądała przędła, aż wrzeciono turkotało w powietrzu, nawijała nieci i szła dalej do gęsi, do świń, do obory, a łapa włóczył się za nią senny i ociężały. Nie odzywała się do starego, choć dobrze wiedziała, co go tak rozbiera i markoci, co nim tak rzuca, że aż wziął się do zabijania kołów pod ścianą do ogacenia. Przystawała ino przy nim raz w raz, aż w końcu rzekła: nie idzie wama dzisiaj robota, a nie idzie, psiach mać nie idzie. Sodoma tutaj będzie, mój Jezu, Sodoma, myślała odchodząc. Dobrze stary robi, że się żeni, dobrze, a to by mu dały taki wycuk dzieci jak mnie. Całe 10 morgów pola jak złoto dała mi, co? Splunęła ze złością. Na wyrobki chodzę, na komornicę zeszłam. A stary, że to już wydzierżyć nie mógł, gruchnął siekierę o ziemię i krzyknął: na psa taka robota. Gryzie was coś na wnętrzu, a gryzie, gryzie. Jagustynka przysiadła na przyzbie, wyciągnęła długą nić, zwinęła na wrzeciono i cicho, trochę z obawą rzekła: przeciech nie macie się z czego markocić ni turbować. Wiecie to? Nie bójcie się, Dominikowa mądra, Jagna też pomyślenie ma. Rzekliście? Zawołał radośnie i przysiadł w podle. Jakże, mam oczy. Milczeli długo, przetrzymując się wzajemnie. Na wesele mnie zaproście, to wam takiego chmiela zaśpiewam, że rych tych 9 miesięcy chrzciny wyprawicie. Zaczęła ironicznie, ale widząc, że stary się schmurzył, dorzuciła innym tonem. Dobrze robicie, Macieju, dobrze. Jak mój pomarł, żebym była sobie poszukała chłopa, to nie komornicą była, bym dzisiaj była. Nie, głupia byłam, zawierzyłam dzieciom, na wycuk poszłam, grunt odpisała mi, co? Ja ta nie odpiszę, nie zagona, rzekł twardo. Macie wy rozum, że tak mówicie, macie. Po sądach się włóczyłam, to ino te parę złotych, co miała, poszły, a sprawiedliwości nie kupiłam i na starość, na poniewierkę, na wyrobek, żebyś ta ścierwy pode płotem wyzdychały za moje ukrzywdzenie. Poszłam do nich w niedzielę, żeby chociaż popatrzeć na chałupę, na ten sad, co mu go ano sama szczepiła. To synowa wywarła na mnie pysk, że na prześpiegi przychodzę. Mój ty Jezu kochany, ja na prześpiegi, na swój rodzony grunt przychodzę. Myślałam, że trupem padnę, tak mnie żałość ścisnęła. Poszłam do dobrodzieja, żeby i chociaż za to skarcił zambony.
to mi rzekł, że za te krzywdy Pan Jezus mnie wynagrodzi. Juści, jak to nic nie ma, dobra mój Jezusowa łaska, dobra. Ale zawdy wolałabym ja pogospodarzyć tu na gruncie w ciepłej izbie, pod pierzyną się przespać, tłusto se podjeść i uciechy zażyć. Jęła z taką gorącością wygadywać na wszystko, że Boryna powstał i poszedł na wieś do wójta, jako że i mroczeć poczynało. Rychło idzie ta, co? W te minuty zarno Szymon przyjdą. Jakoż i przyszedł i poszli już razem do karczmy, aby się napić, jak i kieliszek i wziąć araku na poczęstunek. Jambroży już tam był i wnet przystał do nich, ale niedługo. Niedługo pili, bo Maciej ich popędzał. Poczekam na was tutaj. Odpiją, to zabierzcie kobiety i przychodźcie duchem. Zawołał za nimi. Szli mocno środkiem drogi, aż błoto się otwierało. Mrok gęstniał i pokrywał świat szarym, smutnym przędziwem, którym wieś cała zapadała. Tylko gdzieniegdzie poczęły z mroków wybłyskiwać światła chat i psy naszczekiwały w opłotkach, jak zwyczajnie przed kolacją. Kumotrze, ozwał się po chwili wójt. He, widzi mi się, że Boryna wyprawi sielne weselisko. Wyprawi albo i nie wyprawi. Odrzekł zgryźliwie, że to mruk był. Wyprawi, wójt wam a to mówi, to wierzcie. Ja już w tym wyrychtujemy taką z nich parę, że jaż ha. Ino klacz poniesie, bo ogier widzi mi się, ma konopie w ogonie. Nie nasza to rzecz, ale dzieci nas wyklinać będą. Będzie galanto, ja, wójt to wama mówię. Weszli zaraz do chałupy dominikowej. W izbie było widno, zamieciono czysto. Spodziewali się ich przecie. Dziewosłęby pochwalili Boga, przywitali się kolejno ze wszystkimi, bo i chłopaki siedzieli w izbie, usiedli na przysuniętych do kominka stołkach i jeli pogadywać to o tym, to owym. A to ziąb, jakby już na mróz szło, zaczął wójt ogrzewając ręce. Przeciech nie na zwiesne idzie, to i nie dziwota. Zwieźliście już kapustę, co? I ostało tam na kapuśnisku zdziebko, ale teraz nie dojedzie, odpowiadała stara spokojnie i chodziła oczami za Jagną, która pod oknem motała na motowidło przędzew w parniki, a była dzisiaj tak urodna, że wójt chłop młody jeszcze spoglądał na nią łakomymi oczami, ale w końcu zaczął, że to plucha, błocko i ćma, toś was z Szymonem wstąpili do was po drodze. Przyjęliście nas godnie, ugościli dobrym słowem, to chyba co stargujemy u was, matko. I we świecie coś niecoś stargować można, ino poszukać trza. Prawdęście rzekli, matko, jeno nic nam po szukaniu, bo u was widzi mi się nam najlepiej. Targujcie, zawołała wesoło. Jałowicem byśmy na ten przykład zatargowali. Ho, ho, drogo stoi, nie na byle jakim postronku ją powiedzie. Ze śrebła poświęcanego mamy powrozek, a z takiego to choćby i smok, a nie zerwie się. No, wiela, matko, jął wyciągać butelkę z kieszeni. Wiela, niełacno to rzec, młódka, a na 19 zwiesne jej idzie. Dobra i robotna, że mogłaby jeszcze roku w parę postać u matki. Płone to stanie, bo bez przychówku płone. Dla drugiej to i przy matce, oto nietrudno, szepnął Szymon. Wójt się roześmiał głośno, a stara błysnęła ino oczami, rzekła prędko. Szukajcie drugiej, moja może poczekać. Już ci, że może, ale my nie znajdziemy urodniejszej i ulepszej maci. Rzekliście. Ja wójto wama mówię, to wierzcie. Wyciągnął kieliszek, wytargał pałą kapoty, nalał do niego araku i rzekł poważnie. Słuchajcie, Dominikowa. Pilnie, bo wama powiem, urzędnik jestem i moje słowo to nie jest ptaszek, co se pisknie, fiuknie i tylaś go już widział. Szymon też wiadomo, kto jest na obie, nie ob, obierzy świat żaden, ino gospodarz, ojciec dzieciom i sołtys. Miarkujcie se, ino, jakie figury do was przyszły i z czym? Miarkujcie, gdyż wiem, Pietrze, i uważam.
Mądraście kobieta, to i to wiecie, że prędzej czy później a jaguś z domu iść musi na swoje. Tak już Pan Jezus postanowił, że ojce dzieci chowają dla świata, nie dla siebie. Oj, prawda, prawda, ty matko, cackaj, czesz, strzeż i jeszcze dopłać komu, żeby wziął z domu. Tak już na świecie jest, to i nie zmieni, chyba kapkę przepijemy, matko, albo ja wiem, nie wolić jej nie będę. Cóż, Jaguś, odpijesz? Ja ta wiem, pisknęła, odwracając do okna zaczerwienioną twarz. Posłuszna, pokorne ciele dwie matki się, dorzucił Szymon poważnie. Wasze ręce, matko, pijcie z Bogiem, aleście jeszcze nie rzekli, kto taki. Powiedziała, że to nieobyczajnie wiedzieć naprzód, nie od dziewosłębów. Kto? A sam ci Boryna, wykrzyknął przechylając kieliszek. Stary wdowiec, wykrzyknęła niby z zawodem. Stary, nie obrażajcie Pana Boga. Stary, a sąd miał jeszcze niedawno dziecko. Prawda ino, że to nie jego było. Jakże gospodarz taki i zadawałby się z pierwszą lepszą. Pijcie, matko. Wypić bym wypiła ino, że to wdowiec, a staremu prędzej z brzega do Abrahama na piwo, a potem co? Dzieci macochę wyżeną i... Mówili Maciej, co by bez zapisu nie było, mruknął Szymon. Przed ślubem chyba. Dziewosłęby zmilkli. Dopiero po chwili wójt nalał nowy kieliszek i zwrócił się z nim do Jagny. Napij się, Jaguś, napij. Chłopa ci raimy kiej dąb. Panią se będziesz i gospodynią na wieś całą. No, twoje ręce, Jaguś, nie wstydaj się. Machała się, czerwieniła, odwracała do ściany, ale w końcu, przysłoniwszy twarz zapaską, upiła ździebko i wylała resztę na podłogę. Wtedy kieliszek obszedł wszystkich po kolei. Stara podała chleb, sól, a w końcu i wędzonej suchej kiełbasy na przegryskę. Przepili parę razy z rzędu, aż oczy pojaśniały wszystkim i języki się rozwiązały. Jagna ino uciekła do komory, bo nie wiada czemu. Chycił ją płacz, że aż przez ścianę słychać było chlipanie. Stara chciała do niej bieżyć, ale ją wójt zatrzymał. I ciele beczy kieje, od maci odsadzają. Zwykła to rzecz. Nie we świat idzie, nie na drugą wieś, to się z nią jeszcze cieszyć będziecie. I będziecie jej... I nie będzie jej nijaka krzywda, to ja, wójt, wama mówię, wierzcie. Już ci, iną se myślała, zawdy, wnuczku się doczekam na pociechę. Nie turbujcie się jeszcze się, żniwa nie zaczną, a już pierwszy będzie. Pan Jezus to tylko wie, przudzi, nie my grzeszni. Zapiliśmy, prawda, a mnie tak jakoś żałośliwie na sercu kiej na pochówku. I nie dziwota, jedynaczka z domu to waju się już za nią cni. Jeszcze zdziebko na frasunek, wiecie? Pójdziem wszystkie do karczmy, bo mi już ano wódki zbrakło, a i tam pan młody kiej na wąglikach wyczekuje. W karczmie to z rękowiny będziemy odprawiać? Po staremu, jak ojce nasi robili, ja wójt wama to rzekłem, wierzcie. Kobiety się zdziebko przyodziały świąteczniej i wnet wychodzili, a chłopaki to ostaną, siostrzyne z mówiny to i dla nich uciecha. Zauważył wójt, że to parobki żałosne miny mieli i poglądali na mać niespokojnie. Trudno dom na boskiej opatrzności ostawić. Przyzwijcie, ano Agatę od kłębów to przypilnuje. Agata już na żebry poszła. Zawoła się kogo po drodze. Chodź ta Jędrzych i ty Szymek, a kapoty weź ta. Cóż to jak te dziadaki iść chce ta, a niech się ino, które spije to popamięta. Krowy jeszcze nie obrządzone, świni trza kartofli utłuc, baczcie o tym. Baczym, matulo, baczym, szeptali trwożnie, choć chłopy były pod powałem i rosłe jako te grusze na miedzach, ale słuchali się matki jej wyrostki, bo i żelazną ręką za łby trzymała. A jak było potrza, to choćby i po stołku, a do kudłów sięgała i po pyskach sprała, a posłuch musiał być i uważanie. Poszli do karczmy. Noc już była ciemna, że choć oko wykol, zwyczajnie w pluchy jesienne.
Wiatr szedł górą i bił w czuby drzew, że ino się kolebały i aż kładły na płoty szumem. Staw huczał i tak się ciepał, że bryzgi rozbite w pianę padały na środek drogi i nierzadko chlustały na twarze idących. W karczmie też widno nie było, a wiatr przez wygniecioną szybę zawiewał, aż ta lampka na sznurku za szynkwasem kolebała się, jej kwiat złoty. Boryna się do nich rzucił witać, a całować, a obłapiać z gorącością, że to zmiarkował, iż jaguś jakby już jego. A Pan Jezus rzekł: weź se, robaku, niewiastę, żeby ci się chudziaku nie cniło samemu. Amen. Bełkotał Jambroży, ale że więcej godziny popijał, to już ci, że w języku ni w nogach mocny już nie był. Zaraz też na szynkwasie Żyd postawił arak i słodką, i esencję, a do tego śledzie, placek z szafranem i jakieś wymyślne kukiełki z makiem. Jedz ta, pij ta, ludzie kochane, braty rodzone, chrześcijany wierne, zapraszał Jambroży. Miałem ja kobietę, i no już całkiem nie pomnę gdzie. Widzi mi się, że we Francji, nie, w Italii to było, nie, alem teraz został sierotą. Powiadam wam, że co starszy krzyknął, szlusuj. Pijcie no ludzie, Pietrze, zaczynajcie, przerwał mu Boryna, przyniósł za całą złotówkę karmelków i wtykał je Jagusi w garście. Naści, Jaguś, słodziusieńkie są, naści. Hale, szkodujecie się, zdragała się. Nie bój się stać mnie na to, obaczysz sama, naści, a już by lada ciebie i ptasiego mleka nalazł, już ta u mnie krzywdy nijakiej nie będzie. I zaczął ją w pół brać, a nie wolić do picia i jadła. Jagna spokojnie wszystko przyjmowała, zimno i obojętnie, jakby to nie jej zmówiny były dzisiaj. Jeno tylko jedno pomyślała, czy stary te korale, o których na jarmarku wspominał, da przed ślubem. Gęsto pić poczęli jeden po drugim na przekładkę arak ze słodką i wszyscy wraz mówić zaczęli, nawet do Winikowa podpiła se nie zgorze i nóż wywodzić, różności nóż prawić, aż się wójt zdziwował, że taka mądra kobieta jest. Synowie się też popili, bo Jambroży to wójt przepijali do nich gęsto i zachęcali. Pijta, chłopaki, z mówiny to Jagny, pijta. Baczym to baczym. Razem odpowiadali i chcieli Jambroża w rękę całować, aż w końcu Dominikowa odciągnęła Boryna pod okno i zaraz do niego prosto z mostu. Wasza Jagusia, Macieju, wasza. Bóg wam zapłać, matko, za córkę. Ułapił ją za szyję i całował. Obiecaliście zapis zrobić, co? Zapis? A co po zapisie? Co moje, to jej. Ale żeby to śmiałe oko miała przed pasierbami, żeby nie wyklinali. Wara im do mojego, wszystko moje. To i Jagusine wszystko. Bóg wam zapłać, ale miarkujcie ino, że to starsi z dziebko jesteście, a przecież i tak kurzden śmiertelny, bo to śmierć nie wybiera, dziś człowiek, jutro jagnie, równo jej popadnie. Jeszczem krzepki ze 20 roków wstrzymam, nie bójcie się. I nie boja, wilcy zjedli. Takim rad, że mówicie, czego chcecie. Chcecie, bym zapisał te 3 morgi koło Łukaszowych? Dobra i psu mucha, jakiej głodny, my ta nie głodne. Na Jagusię po ojcu wypadnie 5 i z morga lasu zapiszcie i wy 6. Te 6 morgów przy drodze, gdzieście to lato śmieli kartofle. Najlepsze pole moje. Niby Jagusia to wybierek, a nie najlepsza we wsi? Przeciech, że tak, bez to i swatów posłałem, ale bójcie się Boga, 6 morgów to karwa z pola, całe gospodarstwo. Co by dzieci powiedziały? Ją się drapać po głowie, bo gorzałość łapiła za serce. Jakże tyle pola dać najlepszej ziemi? Moiście, wy mądrzyście i wy, że szukać miarkujecie sami, że zapis to ino przez pieczność dla dziewczyny. Przeciech tego gruntu, póki żyjecie, nikt wama nie odmierzy i nie weźmie. A co jest Jagusine, co
Jej się po sprawiedliwości należy po ojcu, to zaraz na zwiesnę o metrę się sprowadzi i już wasze. Możecie się obsiewać. Miarkujecie, że to nie krzywda wasza i te 6 morgów zapiszecie. Juści la, jak gusi zapiszę. Kiedy? A choćby jutro, nie w sobotę. Na zapowiedzi damy i zaraz pójdziemy do miasta. Co tam raz, kozie śmierć? Jaguś, chodź no, co ruchno, chodź. Zawołała na dziewczynę, której wójt tak coś prawił, a przypierał do szynkwasu, a śmiała się w głos. A to ci Jaguś, Maciej, zapisują te 6 morgów przy drodze, powiedziała. Bóg wam zapłać, szepnęła, wyciągając doń rękę. Napijcie się do Jagny tej słodziuśkiej. Napili się. Maciej ujął ją w pół i wiódł do gromady, ale mu się wymknęła i podeszła do braci, z którymi rajcował, a popijał jambroży. W karczmie gwar się podnosił coraz większy i ludzi przybywało, bo jaki taki, zasłyszawszy głosy, wstępował zajrzeć, a którędy znów by się przy tej okazji napić za darmo. Nawet dziad ślepy, wodzony przez psa, znalazł się i siedział na widnym miejscu. Nasłuchiwał i raz w raz pacierz mówił w głos, aż posłyszeli i sama Dominikowa dała mu wódki, przegryź i parę dwojaków garść. Tęgo sobie podpili, że już wszyscy razem gadali, a brali się w bary, a obłapiali, a całowali i kurden drugiemu był bratem i przyjacielem, zwyczajnie, jak przy gęstym kieliszku. I nożyt ubijał się cicho i stawiał coraz nowe kwarty i butelki z piwem, a zapisywał kredo na drzwiach, co kto stawiał. A Boryna był jakby oczadziały z uciechy, pił, częstował, zapraszał, gadał jak mało, kto go kiedy słyszał i cięgiem do Jagusi ciągnął i słodkości jej prawił, po gębusi głaskał, że to nieobyczajne. Nieobyczajnie było tak przy wszystkich ułapić ją za szyję i całować, choć go i ciągotki sielne brały, że zdzierżyć nie mógł, że ino w pół ją chwytał, a w ciemny kąt ciągnął. Dominikowa w rychle się opatrzyła, że czas już do domu iść i jęła synku wołać, żeby się zbierali. Ale Szymek już był spity, to ino na matczyne gadanie pasa poprawił, pięścią grzmotnął w stół i krzyknął: gospodarz jestem, psiach mać, komu wola niech idzie, chcę pić to, pił będę. Żydzie gorzałki, cichoj, Szymek, cichoj, bo cię spierą. Jęczał łza, bo Jędrzych też już mocno pijany i odciągał za kapotem brata. Do domu, chłopaki, do domu, syknęła Dominikowa groźnie. Gospodarz jestem, chcę ostać, to ostanę i gorzałkę pił będę. Dosyć już matczynego panowania, a nie wygonię psiach mać. Ale stara grzmotnęła go ino w piersi, aż się potoczył i opamiętał wnet, a Jędrzych nadział mu czapkę i wyprowadził na drogę. Ale Szymka widać rozebrało powietrze, bo ino uszedł parę kroków, zatoczył się, chwycił płotka i jął krzyczeć i mamrotać. Gospodarz jestem, psiach mać, grunt mój, moja wola robi, gorzałkę pił będę, Żydzie a raku, a nie wygonię. Szymek, la Boga, Szymek, chodź do domu, matula, idą. Jęczał Jędrzych i płakał rzewnymi łzami. Wkrótce nadeszła stara z Jagną i zabrała synów spod płota, bo się tam już byli zdziebko za łby brali i tarzali po błocie. A w karczmie, po wyjściu kobiet, przycichło nieco, ludzie się porozchodzili zwolna, ale ostał ino Boryna ze swatami, Jambroży i dziad zarówno ze wszystkimi już pijący. Jambroży był nieprzytomny, stał na środku, podśpiewywał, to opowiadał w głos. Czarny był, jak ten sagan był czarny. Zmierzył do mnie, ale trafisz mę gdzieś? Wraziłem mu bagnet w kałdun. Zakręciłem, że ino chrupnęło. Pierwszy, stoimy, stoimy, a tu naczelnik wali. Jezu Chryste, sam naczelnik, chłopaki, powiada narodzie, powiada. Szlusuj, szlusuj. Krzyknął ogromnym głosem, wyprostował się jak struna i cofał się wolno, aż mu drewniana noga stukała. Pijcie do mnie, Pietrze, pijcie, sierotam jest,
Bełkotał niewyraźnie spod ściany, ale się nie doczeka, bo naraz się porwał i wyszedł z karczmy. Tylko z drogi dolatywał jego głos, chrapliwy, śpiewający. A do karczmy wszedł młynarz, ogromny chłop, ubrany z miejska, z czerwoną twarzą, siwy i z małymi, bystrymi oczkami. Pijecie se, gospodarze, ho, ho, i wójt, i sołtys, i Boryna. Wesele, czy co? Nieco insze. Napijcie się z nami, panie młynarzu, napijcie, proponował Boryna. Przepili znów kolejką. Jeście tacy, powiem wam nowinę, że wytrzeźwiejeta. Wytrzeszczyli na niego nieprzytomne oczy. A to nie ma godziny, jak dziedzic sprzedał porębę na wilczych dołach. Ach, hycal, hycel, psie krótki, sprzedał naszą porębę, sprzedał, krzyknął Boryna i w zapamiętałości grzmotnął butelką o ziemię. Sprzedał. Prawo jest i na dziedzica, i na każdego. Prawo jest, bełkotał pijany Szymon. Nieprawda. Ja, wójt, to wama mówię, że nieprawda. To wierzcie, sprzedał i no, wziąć nie damy, jak Bóg na niebie nie damy, wołał Boryna i bił pięścią w stół. Młynarz poszedł, a oni jeszcze długo w noc radzili i odgrażali się dworowi.